Bon pauvre, ton vêtement est léger, comme une brume. Oui, mais aussi ton cœur, il est léger, comme une plume. Ton libre cœur qui n'a qu'à plaire à Dieu, ton cœur bien quitte de toute dette humaine en quelque lieu que l'homme habite. Ta part de plaisir et d'aise paraît peu suffisante. Ta conscience, en revanche, apparaît satisfaisante. Ta conscience que, précisément, tes malheurs même ont dégagé, en ce juste moment, des soins suprêmes. Ton boire et ton manger sont, je le crains, tristes et mornes. Seulement ton corps faible a, dans ses reins, sans fin ni borne, des forces d'abstinence et de refus très glorieuses, et des ailes vers les cieux entrevues, impérieuses. Ta tête, franche de mai et de vin, toute pensée, tout intellect, conforme au plan divin, au redressé, ta tête est prête à tout enseignement de la parole et de l'exemple de Jésus clément et bénévole, et de Jésus terrible, prêt aux pleurs qu'il faut qu'on verse, à la fronville qui poigne, à la douleur lente qui perce. Le monde pour toi seul, le monde affreux, devient possible, t'environnant, toi qui le crois malheureux, d'oubli paisible. Même t'ayant d'étonnantes douceurs et ses caresses, les femmes qui sont parfois d'âpres sœurs, d'aigres maîtresses, et de douloureux compagnons toujours, ou toujours presque, toujours gens mal fringants, aux gestes lourds, un peu grotesques, tout à fait incapables de n'aimer qu'à les voir belles, qu'à les trouver bonnes et de n'aimer qu'elle en elle, et le pesant si léger que ce n'est rien de le dire, te dispenseront tout compte honnête de leur sourire. Et te voilà libre à dîner en roi, seul à ta table, sans nul flatteur, quel fléau pour un roi plus détestable. L'assassin, l'escroc et l'humble voleur, qui n'y voit guère de nuances, t'épargne comme leur plus jeune frère. Des vertus surérogatoires, la prudence humaine, l'autre, le cardinal, ah, celle-là, que Dieu t'y mène, l'amabilité, l'affabilité, quasi céleste, sans rien d'affecté, sans rien d'apprêté, franche, modeste, humble destin, que Dieu te voulut, tendre et sévère. Dans l'intérêt surtout de ton salut, à bien parfaire, et pour ange contre le lourd méchant, toujours stupide, la clairvoyance te guide en marchant, fine et rapide. La clairvoyance, qui n'est pas du tout la méfiance, et qui plutôt serait pour sommer de tout, la prévoyance, illicitant les gens de prime saut, sous les grimaces, faisant sortir la sottise du sceau, trouvant des traces, et médusant la curiosité de l'hypocrite, par un regard entre les yeux plantés, qui brûle vite. Et s'il ose rester des ennemis à ta misère, pardonne-leur, ainsi que l'a promis ton Notre Père, afin que Dieu te pardonne aussi, lui. Prends cette avance, car dans le mal fait au prochain, c'est lui seul qu'on offense.